Akŏ anai ƀing ta mĭt mŭt ră anih anŏ ƀing ta. Yua kơ mông ƀing ta ñu ƀu tơguan ôh, laih nanao ñu đĭ hơmar. Kơ anai blung hlâo ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Blung hlâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, laih anŭn pô wai lăng tăt gai đu ƀing ta wih wăng mă bruă dŏ gah asar hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Hrơi anai Ơi Adai brơi ƀing ta pơdơi amăng abih bang bruă jing kơ pioh kơ hrơi hiam klă laih anŭn kơkuh pơpŭ kơ Ñu. Laih kơkuh kơ mĭn jing kơ ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, ơi yă Misen. Kơkuh kơ abih bang ƀing hrŏm hơbĭt djru bruă amăng sang Ơi Adai, dơ̆ng ƀă tha sang yang, tha ral, ai čơđai lăk krah. Kơkuh kơ abih bang ƀing đaŏ, met nŏng ayŏng adơi neh wa. Hrơi anai ƀing ta mă pran jua hăng tơlơi sĭt ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Ta hmâo dua klâo mơta amăng tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta. Mơ̆ng sa, ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, iâu laĭ kơ Ơi Adai, hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, laih anŭn pơyơr pran jua ƀing ta, dram gơnam ƀing ta kơ Ơi Adai. Mơ̆ng anai ƀing ta mŭt nao hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Rơkâo abih bang ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mrô 10. Akŏ ñu: Rai bĕ abih bang ƀing gru. Ta adoh dua jơlan giŏng ƀing ta tơgŭ. Rai bĕ abih bang ƀing gru, hơdrô̆ hơbĭt nanao. Brơi hrŏm thâo krăn tơlơi biă mă. Brơi hrŏm thâo krăn tơlơi biă mă. Tơlơi dŏ ta dŏ mă yua kơ Yêsu ƀăng ta. Rơbat bĕ, rơbat bĕ, ƀing gru rơbat hơdrô̆ nao, nao kiăng kơ nao pơplih hiăp Ơi Adai hăng tơlơi mơak mơai. Ơi gru thâo krăn Yêsu, gru thâo hơnĭ kơ Ñu. Sa ƀơ̆ng tơdang laĭ kơ Ñu yơh. Sa ƀơ̆ng tơdang laĭ kơ Ñu yơh. Pran jua ta dŏ hơdôm mơta, hiam klă ƀăng kâo. Rơbat bĕ, rơbat bĕ, ƀing gru rơbat hơdrô̆ nao, nao kiăng kơ nao pơplih hiăp Ơi Adai hăng tơlơi mơak mơai. Rơkâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta, tơlơi pơpŭ, pơpŭ dơ̆ng. ƀing ta hrŏm hơbĭt pơklă tơlơi đaŏ amăng tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn kiăng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng pơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đaŏ amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hơbĭt ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng đĭ gah anăp iâu laĭ pŏk mông jơnum. Abih bang ta pơgop hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi pô dŏ amăng adai adih. Guah anai gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih lu biă mă, yua tơlơi khăp pap Ih pha brơi. Dôm blan gơmơi tơguan ia hơjan, ka djơ̆ hrơi mông Ih ôh. Truh blan 7 anai Ih pha brơi ia hơjan lu lin, lu biă mă, bă blai amăng čroh hnoh, amăng ia tơnao, amăng plơi pla, amăng hma pơdai, djŏp kơ ia yua. Bơni kơ Ih. Bơni kơ Ih mơ̆n mơ̆ng pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, hmâo tơlơi pơklaih. Gơmơi mă tŭ tơlơi pap Ih pha brơi mơyun hiam. Hloh kơ ƀing hmâo pơ̆k sang, hloh kơ ƀing đang hma, hloh ƀing pơdrŏng sah. Lu mơnuih amăng lŏn tơnah anai rơgơi prŏng kơtang, dram gơnam rơbeh bai, samơ̆ ñu ƀu thâo krăn Ih ôh. Gơmơi bơni kơ Ih lu mă. Gơmơi ană Jrai bai, kơlui kơla, ană plơi pla, jĭ bruă ngă hma. Samơ̆ Ih ƀu lui ôh, gơmơi dŏ hơjăn păn. Nao Ih dŏ hrŏm hơbĭt, đĭm hrơi đĭm mông, wơ̆t dah măt kơman, corona covid, pơrăm pơrai gơmơi dôm blan, giăm ha thŭn. Samơ̆ Ih khăp gơmơi. Ih puh đuaĭ măt kơman đuaĭ ataih laih. Bơni kơ Ih lu biă mă. Anŭn ră anai gơmơi hmâo tơlơi jơnum rơngai. Kơkuh pơpŭ Ih. Tơl bơni kơ Ih. Ƀơi mơguah anai abih bang amăng čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai, huyện Ia Grai, ƀing gơmơi hrŏm hơbĭt amăng abih bang anih nao sang jơnum, kiăng kơkuh pơpŭ, kiăng tơl bơni, kiăng ur dreo, hăng tơlơi hơ̆k mơak, yua kơ Ih pơklaih gơmơi laih. Gơmơi kiăng pơhaih, gơmơi kiăng pơư ang, mơnuih jum dar kiăng thâo krăn Ih jing Yang Ơi Adai hơdip nanao hlŏng lar. Ih hmâo tơlơi dưi mơyang, pơklaih ƀing gơmơi yang sat trŭn tơlơi soh. Ơ Khua Yang, guah anai gơmơi rơkâo kơ Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih kơ rĭm čô gơmơi mă tŭ pran kơtang, mă tŭ tơlơi dưi mơyang Ih. Thim brơi gơmơi kiăng bŏ blai hăng pran jua hơ̆k mơak. Wơ̆t dah hmâo tơlơi gleh glan, tơlơi ruă nuă, tơlơi tơnap tap, rĭm čô ƀing gơmơi, samơ̆ Ih kiăng gơmơi jao abih tơlơi anŭn kơ Ih. Ăt kơnang amăng Ih mơ̆n či ngă brơi abih bang bruă gơmơi kiăng. Ơ Ơi Adai ah, rơkâo Ih pap brơi kâo đa rĭm čô gơmơi ƀu năng lăp ôh mơ̆ng Ih. Yua tơlơi pơhiăp gơmơi, tơlơi pơmĭn gơmơi, bruă gơmơi ngă rĭm hrơi rĭm mông, gơmơi kiăng ngă hiam ƀu thâo hiam ôh, kiăng djơ̆ ƀu thâo djơ̆ ôh, kiăng geh ƀu thâo geh ôh. Yang sat ba rai nanao, ñu kiăng gơmơi hmâo tơlơi rŭng prŭng, Amăng tơlơi hơdip gơmơi, samơ̆ gơmơi hmâo drah Yêsu djai pơkăl lơ̆m hĭ. Rĭm čô ƀing gơmơi kiăng pha rao răn Ih, samơ̆ ka tŭm djŏp ôh. Rơkâo tơlơi mơyang Ih dŏ hơbĭt hăng rĭm čô gơmơi. Dŏ hơbĭt pô wai lăng, Ih git gai bah čơlah tơlơi mĭn pran jua ñu. Rŏk tui hơdră hmâo laih rĭm hơdră anŭn hmâo khul pô adoh mơgông bruă. Hmâo tơlơi pơtô pơblang, hmâo tơlơi pơtă pơtăn, wơ̆t tơlơi mă tơpơyơr, wơ̆t kơ tơlơi iâu laĭ. Hăng ngă tơlơi pơgop pơtăn. Jao abih hơdră anai amăng tơngan Ih, Ih tŭ tui hiam rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang sang Ơi Adai dŏ be̱r. Ƀơi mông anai jing hơ̆k mơak amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo pioh kơ pôl hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh. Kâo kơ pôl hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Giŏng kơ hlăk ai hlăk krah, laih anŭn ƀing ană bă čơđai pret met. Bơni Ơi Adai hmâo djru laih pul hlăk ai pơyơr đĭ tơlơi adoh. Tŏ tui tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mơ̆ng pul čơđai. Kâo kơ pul čơđai đĭ pơ anăp anai pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Bơni Ơi Adai prŏng prin biă mă. Hmâo djru laih ƀing čơđai, hmâo pran kơtang, suaih pral, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč adoh kơ Ñu. Mơ̆ng anai jing kơ ƀing ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Hlâo mơ̆ng tơlơi iâu laĭ, hmâo mơ̆n jing kơ pô čih hră pơthâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta čang iâu laĭ brơi. Amăng klâo čô kơ pơthâo brơi kơ tha sang yang Ơi Thuyên prăt met iâu laĭ pơala brơi. Mrô sa, Ama Čang, ñu hmâo hĭ tơlơi ruă dŏ đih amăng sang pơgang. Klih yua ñu ruă akŏ laih anŭn lĕ mơ̆ng sang. Ta dơr pioh mơ̆ng iâu laĭ brơi ñu mơ̆n, čang Ơi Adai nao čuă ngui djru kơ ñu. Mrô dua, ơi Mi Čun, hmâo tơhneč laih mă sang mơ̆n, laih anŭn kem tă lĕ ñu, laih anŭn ruă mơ̆n, kơtang mơ̆n, laih anŭn ƀu thâo rơbat rai pơ sang jơnum ôh. Mrô klâo, iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ ană Ama Juin, jing dŏ amăng tha sang yang chi hội ƀing ta mơ̆n. Laih anŭn ană bă ñu jing kơ rơbuh mơ̆ng se laih anŭn joh lĕ ăt đih sang ia jrao mơ̆n. Amăng klâo čô anai ƀing ta dơr pioh mơ̆ng iâu laĭ brơi. Jing mơnuih mă bruă Ơi Adai soh sel hơơč. Ta iâu laĭ brơi mơ̆n. Rơngiao mơ̆ng anŭn, tơdah pô hlơi grê pă laih anŭn ƀu khĭn pơhaih đeh đĭ ôh mơ̆ng tơlơi hơdip ñu, kơnang tơlơi pap Ơi Adai mơ̆n, laih anŭn pap brơi ayŏng amai adơi sang Ơi Adai ƀing ta. Ta iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ laih anŭn sang Ơi Adai, boh nik ñu ding kơna, dŏ amăng sang Ơi Adai klôm, či čăm pơ anăp anai, či hội đồng giáo phận tơla, jing bắt đầu laih anŭn jơnum. Ta pioh mơ̆ng iâu laĭ brơi mơ̆n. Anŭn dua, tơ̆ng iâu laĭ brơi mơ̆n sang Ơi Adai ƀing ta anai, laih anŭn ding kơna Ơi Adai, jing kơ ơi Mi Sen, ăt dŏ ruă lĕ mơ̆n, ñu ƀu thâo nao ôh, anai djơ̆, anai jơnum prŏng pơ sang Ơi Adai Sài Gòn dih. Anŭn ta iâu laĭ kơ ñu lu mơ̆n čang kơ Ơi Adai tañ suaih brơi. Yua kơ ñu hlak lu mă bruă sang Ơi Adai pô plei Breng ta prŏng prin biă mă. Lu ƀing đaŏ, lu kơ jing anih jơnum. Iâu laĭ brơi ñu čang kơ suaih pral, hiam tơlơi drơi jăn, hmâo rơgơi thâo. Čang kơ čem rong ană triu Ơi Adai, čang kơ prŏng laih anŭn kơjăp. Amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta hmâo lu ayŏng adơi ƀing ta hrŏm hơbĭt djru bruă, boh nik ñu pô pơtô, pô pơtô pơyơr, laih anŭn pô pơtô hrăm. Ta dơr iâu laĭ brơi lu biă mă, jing kơ bơni Ơi Adai prŏng prin. Čang Ơi Adai yua mơ̆n, kơ ñu mơ̆n, nao pơhaih pơđaih, laih anŭn čem rong ană triu Ơi Adai lu biă mă, yua kơ hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai laĭ. Adai să lu, laih anŭn ƀiă mơnuih pŏk, hlơi či nao pŏk anŭn, anŭn ƀing ayŏng adơi ƀing ta, ta iâu laĭ brơi kơ ñu. Iâu laĭ mơ̆n jing kơ blan anai hmâo lu bruă. Mrô sa, laih anŭn iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ, laih anŭn blan anai, jing hmâo tơlơi hrăm lu, hmâo tơlơi jơnum lu. Jơnum đah kơmơi. Jơnum hlăk ai. Laih anŭn hrăm ƀing čơđai amăng dua hrơi. Laih anŭn ta dơr iâu laĭ djru brơi mơ̆n. Ta dơr iâu laĭ mơ̆n, nanao ƀing ta iâu laĭ. Mơ̆n jing kơ ƀing ding kơna, ƀing tha sang yang, sang Ơi Adai ƀing ta hlak pơmĭn pioh mơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai. Kâo tin jing kơ tơ̆ng hmâo ƀĕ ha thŭn. Ta iâu laĭ čang kơ pơkra glaĭ laih anŭn gah anăp sang. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn ta pioh kơ Ơi Adai blung hlâo. Ơi Adai brơi ƀing ta ngă hiư̆m pă, mông pă, hrơi pă, blan pă. Čang kơ Ơi Adai črâo brơi. Laih anŭn ta kơnang kơ Ơi Adai, iâu laĭ nanao kơ Ơi Adai. Čang kơ Ơi Adai tăt gai wai lăng. Hrơi pă, hăng mông pă anŭn. Kâo abih bang ƀing ta sa pran jua hơbĭt, kâo kơ tha sang yang Ơi Thuyên, ih pơanăp iâu laĭ pơala brơi. Rơkâo kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta, ta iâu laĭ hơgŏm amăng pran jua rĭm čô ƀing ta, sa anai hơbĭt kâo iâu laĭ mơguah anai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai Yêhôwa Ama gơmơi tơm tơdơi adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih prŏng biă mă ơ Ơi Adai ah. Ih wai lăng laih kơ abih bang sang Adai gơmơi amăng sa hrơi kơm, amăng tơlơi rơnŭk rơnua, ƀing gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Bơni kơ Ñu ƀing gơmơi jing ană Jrai ƀai hơdip amăng tơlơi jik bruă mă hmua plam adai. Abih bang bruă Ih tăt kơ wai lăng kơ abih bang ƀing gơmơi ơ Khua Yang. Jing hrơi anai jing hrơi hiam klă kơkuh pơpŭ Ih, Ih djru kơ abih bang ƀing đaŏ gơmơi rai pơgop hrŏm hơbĭt krah sang Adai mơguah anai. Bơni kơ Ñu kâo pô, iâu laĭ pơala brơi tơ krah abih bang sang Adai gơmơi, bơni kơ kâo pô pơ̆ng tơlơi kơƀah tơlơi tŭ, Ih djru kâo djru abih bang ƀing gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai ơ Adai ah. Yua gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai pŏk lu tơlơi gleh, tơlơi tơnap, tơlơi tŭ rơmơ̆n, pran jua rĭm čô ƀing gơmơi Ih thâo laih. Tơlơi plư dŏ jĕ jăm gơmơi nanao gơmơi pô ƀu hmâo tơlơi dưi kơtang, dưi kơjăp pran jua rĭm čô ƀing gơmơi, kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt hăng Ih gơmơi dưi abih bang ơ Khua Yang. Mông anai djru tơ krah sang Adai plei Breng gơmơi. Krah sang Adai plei Breng gơmơi djru kơ ding kơna Ih. Sang anŏ ơi yă Mơsen. Git gai wai lăng čung kơ abih bang bruă tơ krah sang Adai gơmơi, Ih pha brơi kơ ñu tơlơi suaih pran drơi jăn, kiăng kơ mă bruă Ih dưi kơtang, dưi kơjăp. Djru tơ krah sang Adai plei Breng gơmơi ơ Khua Yang. Djru mơ̆n ƀing djru bruă kơ ñu, sang anŏ amĭ ama Klian, amĭ ama Daniel. Ama Daniel ñu dŏ wai lăng tơ krah sang Adai pơjŭt adih, dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu amăng abih bang bruă kơ ñu ngă, kơ pơjing kiăng kơ sang Adai pơjŭt thâo đĭ tui. Djru mơ̆n tơ krah sang Adai plei Bang adih. Ama Klian git gai pơñun anih ñun jing anih gleh tơnap. Taih mơ̆ng sang Adai gơmơi pih kơ dôm pluh kơsô̆, Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu amăng abih bang bruă ngă, kơ pơjing krah sang Adai pơñun, kiăng hmâo tơlơi đaŏ kơtang kơjăp, ba glaĭ lu anih, gah ƀơi mŭt adih, thâo hluh thâo krăn Ih ơ Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n tơ krah sang Adai plei Breng gơmơi hmâo kơ pơjing. Anŭn kâo Ih thâo laih, gong ga, jum čar sang kơkuh pơpŭ Ih anai hmâo jơ̆ng laih. Gah anăp anai lu wơ̆t ƀing đaŏ gơmơi trŏng sai pơmĭn pioh mơ̆ng iâu laĭ. Dôm thŭn mơ̆ng anai laih kiăng ngă kơ pơjing krah sang prŏng anai, kiăng kơ sang kơkuh pơpŭ anai kiăng hing ang krah sang Adai gơmơi, jing sang Adai gơmơi, sang Adai tơ̆ng yơ̆ng kơ abih bang tơ̆ng krah. Iâu laĭ gơmơi, gơmơi pô ƀu hmâo tui, Ih djru abih bang bruă ngă anai, Ih nao hlâo kơ abih bang ƀing gơmơi, gơmơi tui klon Ih, kiăng Ih prăp pre, rơmet, kiăng kơ djơ̆ Ih kiăng ơ Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n kơ ding kơna Ih, tơbiă đĕ krah sang Adai gơmơi. Pơ anai hmâo lu anih kơ ñu dŏ. Mơsĕ hăng ding kơna Ih, ơi Nglañ, ơi Yui, laih ama Yui, laih ama Nhung, laih lu kơ pơkŏn sĕ kơ ơi Kiet, ơi Han, ama Liêm, ama Hyun. Ơ Khua Yang, tui Ih thâo laih anăn kơ sĕ ama Rơpli, ñu dŏ anih gah plei, gah sa thơi adih, djru kơ laih ama thơi dŏ gah pơčan adih. Ră anai ơ Khua Yang lu anih tơ̆ng krah sang Adai gơmơi hmâo tơbiă đĕ ră anai dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang kơ ñu git gai wai lăng kơ lu anih kiăng kơ hmâo anăn Ih hing ang, kiăng kơ ba glaĭ lu ană čư̆ čan kơ thâo hluh thâo krăn Ih ơ Khua Yang. Yua gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Dưi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Kơnang Ih pô djru kơ abih bang ƀing gơmơi pioh mơ̆ng iâu laĭ rĭm mơguah tơ̆ng krah rĭm anih, krah ƀơi adih gơmơi lu anih, laih ding kơna Ih hmâo ƀut pơgop, kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi sa ai pran jua tơlơi mĭn, ră ruai anăn Ih kơ abih bang ană mơnuih gơmơi kiăng kơ hluh thâo krăn Ih ơ Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n tơ̆ng krah sang Adai gơmơi mơ̆n hmâo lu điểm nhóm, tơbiă đĕ tơ̆ng krah sang Adai plei Breng gơmơi, sĕ hăng điểm nhóm, gah Ia Hrŭng Ia Ƀă adih, plei Dơ̆ng Tê, plei Mê, plei Ia Rê, plei Ngai Ngŏ, plei Ngai Yŭ, plei Pang Ŭt, plei Pang Gol, plei Djoh. Ơ Khua Yang, ră anai Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang ƀing đaŏ pơñen hmâo laih anih, hmâo ƀing tơpul, anih gơmơi hmâo hrăm, hmâo jơ̆ng laih, hmâo thực tập anai, dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, amăng tơlơi git gai wai lăng kơ lu boh plei, lu boh anih, krah tring ƀơi sao gah B12 đe kơ kaĭ mơ̆n, gah B1 kơ kaĭ mơ̆n, lu ayŏng adơi anai anih gơmơi thực tập. Ră anai ră ruai kiăng kơ abih bang kơ ñu hmâo tơlơi khĭn, hmâo tơlơi kơjăp. Bơni kơ ñu rơnŭk anai jing rơnŭk gleh tơnap biă mă, ƀing kơnuk kơna kơ thâo hluh anai đơi ôh, kiăng kơ abih bang bruă ngă, kiăng kơ thâo hluh laih thâo krăn anăn Ih, jing pơklaih kơ abih bang bơngăt ană mơnuih gơmơi ră anai ơ Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n krah sang Adai gơmơi mơ̆n, jing abih bang bruă ngă, jing klon gao Ih dŏ hrŏm hơbĭt laih kơ abih bang ƀing tơpul tang yang gơmơi. Tang yang gơmơi abih bang gưl anai ñu abih laih, čơdơ̆ng gul gah anăp anai dơ̆ng Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing gơmơi thâo ruah glaĭ abih bang akŏ pơjing bruă tơ̆ng krah sang Ơi Adai gơmơi gah anăp anai thŭn 2023 anai. Čang kơ abih bang hlơi pô iâu, hlơi pô mă bruă Ih, dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang bruă gah anăp anai Ih nao hlâo kơ rĭm čô ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Mông anai djru kơ tơ̆ng krah sang Ơi Adai pơmĭn čang kơ nao jơnum prŏng pơ sang Ơi Adai klôm tơ̆ng hội adih, amăng dơ̆ng mơ̆ng guah mơgê truh kơ 7 8 hrơi, 6 7 hrơi tơ̆ng krah sang jơnum pơ Sài Gòn adih. Dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang bruă git gai lăn nao lĕ sĭ đĭ rơnŭk rơnua gơmơi pô ƀu hmâo tui ôh, Ih hmâo tui. Dŏ hrŏm hơbĭt abih bang tơ̆ng krah Gia Lai gơmơi nao kơ ƀĕ kơ 100 čô ƀing mơnuih nao pơ anŭn. Dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang bruă ngă čang ñu rơbat tơlơi rơnŭk rơnua, djru kơ abih bang tơlơi jơnum pơ anŭn, čang hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, čang ba glaĭ abih bang čar Việt Nam gơmơi thâo hluh Ih, tui gơmơi pô ƀu hmâo tui ôh, Ih hmâo tui abih bang ơ Khua Yang. Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang akŏ pơjing krah sang Ơi Adai klôm anŭn čang kơ kơjăp laih mă bruă Ih, čang ba glaĭ tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang čar Việt Nam gơmơi, laih kơjăp, laih hluh tơlơi kơnăn Ih ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mông anai Ih djru kơ tơ̆ng krah sang Ơi Adai gơmơi mĭn, tơ̆ng krah pul pla, kual Gia Lai gơmơi mĭn, jing ñu akŏ pơjing tơ̆ng krah wai lăng kơ abih bang sang Ơi Adai kơ rĭm chi hội tơ̆ng krah Gia Lai gơmơi hmâo ƀĕ kơ 20 boh chi hội, 20 boh sang Ơi Adai Ih thâo laih, tơ̆ng krah sang Ơi Adai gơmơi, gơmơi pô ƀu hmâo tui ôh. Bơni kơ djru kơ ding kơna, sĕ mục sư Oen, mục sư Hanh, mục sư Phúc, abih bang kơ ñu klâo pă rơma čô mơsĕ ơi blung kar kaĭ mơ̆n kơ ñu git gai wai lăng čung kơ abih bang bruă ding kơna Ih. Djru bruă kơ ñu Ih thâo laih, dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu čang hmâo tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih, tui gơmơi pô ƀu thâo sĭt ta ôh. Čang tơbiă tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih, yua kơ huĭ biă mă, ơ Khua Yang gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai, jing tơbiă rai tơlơi rơgơi mơ̆ng lŏn tơnah anai ƀu hmâo tŭ yua ôh, čang tơbiă tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih, čang ba glaĭ sang Ơi Adai gơmơi thâo jing, thâo đĭ tui tơlơi hơdip gah tơlơi mơyang Ih ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mông anai Ih hmư̆ hiăp kâo iâu laĭ pơala kơ abih bang krah sang Ơi Adai mơguah anai, ka tôm ka gih ka djơ̆ ôh, Ih iâu laĭ pơala ƀơi anăp Ama kiăng kơ abih bang bruă kâo iâu laĭ kiăng tơbiă Israel čang ba glaĭ sang Ơi Adai gơmơi thâo đĭ, thâo prŏng tui tơlơi hơdip mơyang Ih ơ Khua Yang. Mông anai kâo bơni abih pran jua kâo iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tơdang ƀing ta rai pơ sang jơnum, pran jua ƀing ta, tơlơi pơmĭn ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Amăng anŭn hrŏm hơbĭt hăng gơnam ƀing ta mơ̆n čang kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Mông anai kâo kơ pă čô amăng tha sang yang Ama Khanh, ơi Nia, Ama Ngọc, ơi Mi, ơi Đinh, mă tơlơi pơyơr. Tơdang kơ ñu hlăk rơbat, ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k hră adoh mrô 228. Ta adoh kơ ñu truh dŏ pă, ta pơdơi tŭ ñăn. Kơ pơyơr ƀing ta kơ Yêsu pơyơr ƀing drơi jăn ta. Kơ nanao čang rơmang Khua Yang đôč amăng plơi ñu nanao. Abih bang ƀing ta sa pran jua pơgop hơbĭt, Ơi Đinh đĭ pơ anăp iâu laĭ pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Ơ Khua Yang, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Klâo čô jing sa čô Ơi Adai pô bŏ hăng tơlơi khăp, pô bŏ hăng tơlơi pap, pô rơbeh rơbeh kơ tơlơi rơnŭk rơnua pha brơi sang Ơi Adai Ih. Mơ̆ng anŭn Ama ơi, mơguah anai abih bang ƀing ană bă Ih, plơi Breng Sa, Breng Dua, Breng Klâo, ñu rai pơ sang yang Ih, ñu kiăng kơkuh pơpŭ Ih. Hăng tơƀơi tơƀông ñu pioh đĭ kơ Ih, tơlơi adoh bơni hơơč Ih. Mơ̆ng anŭn pran jua kơ ñu rai pơ sang yang Ih, ñu prŏng prăp pre laih kơ tơlơi ñu či ngă bruă anŭn. Ñu hmâo sa črăn Ih hmâo pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ ñu, wih wăng mă bruă amăng sa hrơi kơm. Mơguah anai ñu ba rai pơ sang yang Ih, ơ Khua Yang ah. Ñu kiăng pơyơr blĕ ƀơi kơthŭng. Ơi Adai ah, Ih ƀuh rơđah biă mă pran jua ană mơnuih gơmơi. Ơi Adai, rĭm wơ̆t gơmơi mă tŭ gơnam Ih pha brơi. Ơi Adai, tơlơi gơmơi klih, tơlơi gơmơi tơsen, tơlơi gơmơi hơưi, tơlơi gơmơi aneng, Ih ƀu mơak ôh. Yua kơ amăng hră 2 Kôrintô Ih laĭ laih: Ih mơak kơ hlơi pô ba rai dram gơnam pơ sang yang Ih hăng pran jua her hông, hăng pran jua čơmah, hăng pran jua mơak. Ih laĭ pô anŭn či mă tŭ tơlơi mơyun hiam. Kơt kă mơ̆n Ama ah, Ih pap brơi kơ pô wơ̆t abih bang ƀing amai adơi sang Ơi Adai Ih. Lu wơ̆t gơmơi hmâo dram gơnam prŏng dah anet, kră biă mă gơmơi kiăng ba rai pơ anih anai. Rơkâo Ih djru gơmơi rĭm čô. Tơlơi đaŏ gơmơi ka truh ka tơl ôh, ka prŏng ôh. Rơkâo Ih pơhrăm pơtô gơmơi rĭm čô kơt kă mơ̆n Khua Yang ơi. Mông anai Ama ah, rơkâo Ih mơ̆n lăng trŭn hăng mă tŭ abih bang dram gơnam ƀing ană bă Ih hmâo blĕ laih ƀơi kơthŭng anai. Đa hmâo pơyơr tui hăng dram gơnam ñu hmâo, tui hăng pran jua ñu khăp Ih, ƀôdah pơyơr tui hăng hmâo sa črăn amăng 10 Ih hmâo pha brơi kơ ñu amăng sa hrơi kơm, sĭ mia krô čan hrŭk sŏk đa kơ hlô mơnơ̆ng Ih hmâo pha brơi ñu rong. Guah anai ñu ba rai pơ anai, Ih laĭ hơget mă blĕ laih ƀơi thŭng anai, ƀơi anăp Ih ƀu či rơngiă ôh, Ih či yap tin pioh ƀơi sa hrơi kơt kă mơ̆n Ama ah. Rơkâo ŭ hiam brơi kơ abih bang ƀing amai adơi sang Ơi Adai amăng plơi Breng Sa gơmơi ƀu djơ̆ tŭ anai ôh. Brơi gơmơi yua dram gơnam anai kơt kă mơ̆n, djơ̆ klă tui tơlơi Ih kiăng kơt kă mơ̆n Ama ơi. Kâo pơyơr jao klâo pă ayŏng adơi anai mă tơngan tơlơi pap Ih, gơmơi pơyơr dram gơnam sang Ơi Adai Ih mông anai. Anăp Ih Ama, gơmơi hrŏm hơbĭt, gơmơi pơkŏp laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tơl ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơsă adoh mơ̆ng pôl tơha hrăl, pơyơr đĭ tơlơi adoh. Rơkâo kơ pôl tơha hrăl, pơyơr đĭ tơlơi adoh anai kơ Ơi Adai. Bơni Ơi Adai, tơlơi adoh mơ̆ng mơguah anai laih truh mông anai abih laih. Mông anai jing mông yom pơphan kơ abih bang rĭm čô ƀing ta či hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kơ abih bang ƀing ta hăng tơlơi pŭ, ta tơgŭ pơpŭ kơ boh pơhiăp Ơi Adai găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai. Ƀing ta dơ̆ng mơ̆ng kơ đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Amăng hră 1 Kôrintô črăn 9, lan 19 truh pơ lan 23. 1 Kôrintô črăn 9, lan 19 truh pơ črăn 23, ƀing ta hmư̆ kơ đŏk, yua kơ đŏk hră sô. Kâo jing mơnuih rơngai, ƀu jing hlŭn kơ hlơi hlơi ôh, samơ̆ hlơi pô jing hlŭn kơ abih bang mơnuih, kiăng kơ dưi hmâo lu mơnuih hloh. Tơdang mă bruă hăng ƀing ană Yuđa, kâo hơdip kar hăng sa čô ană Yuđa, kiăng kơ pơklaih gơñu. Wơ̆t kâo ƀu jing gah kơ yŭ kơ tơlơi juăt Môis ôh, samơ̆ kâo hơdip kar hăng dŏ kơ yŭ tơlơi juăt anŭn. Tơdang mă bruă hăng ƀing tui tơlơi khăt tơlơi juăt anŭn, kiăng kơ dưi pơklaih gơñu. Kar kaĭ mơ̆n, tơdah kâo dŏ hăng ƀing ƀu jing ană Yuđa ôh, kâo hơdip kar hăng ƀing gơñu, ƀu tui tơlơi juăt ană Yuđa ôh, kiăng kơ pơklaih gơñu. Samơ̆ ƀu djơ̆ kâo ƀu tui tơlơi juăt Ơi Adai ôh. Biă mă yơh, kâo dŏ gah yŭ tơlơi juăt Krist. Hăng ƀing hmâo tơlơi đaŏ tơdu, kâo jing tơdu, kar hăng sa čô tŏng krah gơñu, kiăng kơ pơklaih gơñu. Tui anŭn kâo jing djŏp mơta tơlơi hăng djŏp mơta mơnuih, kiăng kơ kâo dưi pơklaih đa amăng gơñu. Ƀing ta đŏk hlăm črăn phŭn. Sa, dua. Tui anŭn kâo jing djŏp mơta tơlơi hăng djŏp mơta tơlơi amăng gơñu. Sa wơ̆t dơ̆ng. Tui anŭn kâo jing djŏp mơta tơlơi hăng djŏp mơta mơnuih, kiăng kơ kâo dưi pơklaih đa amăng gơñu. 1 Kôrintô črăn 9, lăn 22b, pơpĕt ta iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơhiam. Ƀơi hrơi mơguah anai, gơmơi adoh bơni, gơmơi kơkuh pơpŭ, gơmơi pơyơr dram gơnam, mă bruă kơ Ih. Gơmơi kiăng hmư̆ pơhiăp Ih dơ̆ng. Ơ Khua Yang, gơmơi jing mơnuih ƀu dưi thâo hluh ôh bruă tơlơi mơyang. Kơnang kơ tơlơi dưi mơyang mơhiam Ih dŏ hrŏm rĭm čô gơmơi. Kiăng boh hiăp anŭn ñu pơtô blang pơhrăm brơi gơmơi mơ̆n thâo hluh. Kiăng boh hiăp anŭn jing khua git gai gơmơi kiăng mơ̆ng ngă tui. Rơkâo Ih pap kâo mơ̆n, kâo mơnuih tŭ mơnŭk gŭ. Samơ̆ Ih ruah iâu, Ih dưm bĕ boh hiăp Ih amăng bah jơlah kâo. Kiăng kâo dưi phaih tơlơi pơhiam Ih ƀơi mơguah anai. Mơ̆ng bơni kơ Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơpĕr. Pơpŭ hăng kơkuh kơ Yang Bơngăt Hiam, Pô wai lăng ƀing ta rĭm hrơi. Bơni kơ Ñu, amen. Kơkuh kơ abih bang ƀing djă bruă, kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ. Abih bang ƀing pơgop lir hơbĭt, jơnum mơguah anai, mơ̆ng anai phara anih, phara plơi, pha pơ kơ lŏn čar. Samơ̆ ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai Ama ta amăng adai adih. Hrơi anai jing hrơi kơm tal sa amăng blan 7 thŭn 22. Ƀing ta pioh mông jơnum kơkuh pơpŭ, adoh bơni kơ Ñu. Jing sa tơlơi mơyun biă ƀing ta. Hmâo lu boh čar, hmâo tơlơi pơblah wang, ƀu dưi jơnum hrŏm ta ôh. Hmâo lu boh čar, angin hơjan, bŭ thel, răm rai pơ̆k sang đang hma. Sang anŏ kơnung djuai rơngiă, ruă, rơka, lu biă mă. Biă mă ñu čar Khač, čar Prăng hmâo mơ̆n, laih lu boh čar ră anai hmâo tơlơi truh. Samơ̆ yua tơlơi pap Ơi Adai pha brơi ƀing ta hmâo tơlơi jơnum rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi rơngai. Lăp ñu ƀing ta kơkuh pơpŭ lu, lu hloh dơ̆ng. Tui mơ̆ng hră ƀing kâo đŏk laih, ƀing ta hmư̆ laih. Ơi Pôl čih hră kơ ƀing Kôrintô, hră tal sa ñu čih. Tơlơi hơdip ñu rĭm hrơi ñu ngă hơget, ñu pơmĭn hơget, phŭn ñu brơi hơget. Ñu laĭ kâo jing mơnuih rơngai, kâo jing mơnuih hlŭn. Wơ̆t rơngai wơ̆t hlŭn. Ta thâo rơngai lĕ, Yuan iâu tự do. Hlŭn lĕ, Yuan iâu nô lệ. Yua kơ ƀing Israel hmâo ƀing hlŭn, hmâo ƀing rơngai. Tơdah ih hmâo tơlơi soh, ih đom hrĕ đom arăng, ih ngă hlŭn arăng. Tơdah ih huai hmâo ôh hrĕ đom arăng, huai hmâo ôh tơlơi soh, ih jing rơngai. Ăt hmâo tơ mơ̆n tơlơi rơngai anŭn kiăng laĭ, ƀing đaŏ Ơi Adai rơngai laih, ƀing ka đaŏ Ơi Adai ôh jing hlŭn. Ƀing đaŏ lĕ ñu rơngai laih mơ̆ng yang sat tơjuă. Klaih laih mơ̆ng yang sat tơjuă. Huai ngă yang prăng tao, huai duh ngă yang ba hmâo bơnŭ dơ̆ng tah. Jing rơngai. Tơlơi hlŭn lĕ dŏ ngă yang prăng tao đôč. Ră anai ƀing ană Jrai ƀing ta dŏ dôm rơtuh rơbâo čô. Anai ñu đaŏ ƀing ta dŏ 120 rơbâo čô đôč. Samơ̆ ană mơnuih ƀing ta hmâo ƀĕ 300 rơbâo čô. Dŏ 200 dôm rơbâo čô jing hlŭn kơ yang sat. Laih anŭn ñu laĭ ƀing ñu jing ƀing mơnuih Yuđa. Ăt ñu jing mơnuih tuai mơ̆n. Tuai anai jing ƀing Grek. Dŏ hrŏm ƀing Israel. Yua kơ čar hrŏm hơbĭt čar Rôm. Hrup hăng Jrai hăng Yuan dŏ hrŏm hơbĭt. Hrup anŭn. Ñu laĭ, kâo dŏ hrŏm ƀing Yuđa, kâo jing hrup ƀing Yuđa. Kâo dŏ hrŏm ƀing Grek, kâo jing hrup mơnuih Grek. Kâo dŏ hrŏm ƀing rơngai, kâo hrup hăng ƀing rơngai. Kâo dŏ hrŏm ƀing hlŭn, kâo hrup ƀing hlŭn. Ñu hơdip djơ̆ hrŏm lu mơnuih, djŏp mơta mơnuih. Hrup anai dŏ hăng Yuan ñu jing hrup Yuan, dŏ hăng Grai jing hrup Grai, dŏ hăng Bahnar jing Bahnar, hrup anŭn. Hmâo ơi Pôl ñu pơdah. Kâo dŏ ƀing mơnuih tŭ, kâo hrup ƀing mơnuih tŭ. Kâo dŏ ƀing mơnuih kơtang, kâo jing hrup hăng mơnuih kơtang. Ñu dŏ ƀing Yuđa, Yuđa lĕ juăt khăt klĭ. Ñu jing mơnuih tuai. Samơ̆ ñu ăt khăt klĭ mơ̆n. Tơdah ñu dŏ hăng ƀing mơnuih ƀu hmâo khăt klĭ, ñu ngă tui hrup ƀing mơnuih ƀu khăt klĭ mơ̆n. Ƀu dŏ kơ yŭ tơlơi juăt. Ñu ăt dŏ kơ yŭ tơlơi juăt mơ̆n. Anŭn anai ñu ngă pô ñu, pơjing pô ñu, pơplih pô ñu. Hrup Djŏp ta. Hrup king kuai. Dŏ kyâo hmâo yơh anai anŭn. Hrup mơ̆ng bơnga anai, hmâo wang, Yuan lĕ, ta lĕ gah tring gah ngŏ ñu iâu greng, ta lĕ jơk. Anai ta lĕ greng, gah dih anai jơk. Dua anai phara čar. Yuan iâu vàng xanh. Pha wă pơkê. Dŏ phŭn kyâo anai ñu ngă drơi jăn ñu hrup phŭn kyâo anŭn. Yua kơ ñu blĭ anŭn mơ̆n. Ñu huĭ čim ƀuh. Čim klang. Ta ƀuh king kuai ñu ƀuh ñu pơr krăp ñu mă jing mơnŭng ƀơ̆ng ñu wă. Ala rơkơi mơ̆n. Ñu huĭ. Ala ƀuh ñu. Pôl ñu pơjing pơplih pô ñu kiăng kơ djơ̆ hrŏm. Kiăng laĭ ñu dŏ ƀing mơñum pai. Ñu kiăng pơklaih ƀing mơñum pai. Dŏ ƀing ñu pơhŏt. Ñu kiăng klaih ƀing ñu pơhŏt. Dŏ ƀing ka đaŏ, ñu kiăng klaih ka đaŏ. Ñu dŏ ƀing tong ten, kiăng djru ƀing tong ten. Dŏ ƀing lui wir, ñu kiăng ba ƀing lui wir. Ñu ngă pô ñu kiăng pơklaih kơ rĭm tong ten. Anŭn yơh akŏ tơlơi hrăm ră anai. Pơpha tơlơi đaŏ ta kơ pô pơkŏn. Kâo dŏ Kon Tum, dua amai yă Mơsen. Kơnuk kơna ƀu brơi ôh kơ tơlơi đaŏ. Ƀu brơi ôh tơlơi pơjơnum. Mơi bruă kơnuk kơna. Samơ̆ mơi dưi pha brơi tơlơi đaŏ mơi kơ sa čô pô ơi anai. Ih thâo mơ̆n. Ană ñu wơ̆t djai dua čô pui ƀơ̆ng sang. Ñu nao pơ hma, pioh ană pơ sang, krĭ lui pơ hmang. Sang hlang, pui ƀơ̆ng sang anŭn djai abih ană ñu. Dua čô. Mơ̆ng Bơhnar Ala Kông, An Khê dih. Djơ̆ hrơi mông ană ñu djai ñu hia ñu kŏm ƀơ̆ng huă mơ̆n. Dua kơi bơnai ñu. Ñu jing hrăm Y Sĩ, Y Jrao. Mơi mă bruă pơ sang Y Jrao, Y Sĩ pơ Kon Tum. Laih mơi tìm hiểu anai yua hơget. Arăng pơdơi hĭ, arăng glaĭ, ñu ƀu glaĭ ôh. Laih anŭn ñu kŏm ƀơ̆ng huă mơ̆n. Ñu hia hning kơ ană ñu. Laih anŭn dua amai Mơsen nao bưp ñu. Ră ruai ñu. Yuan iâu chia buồn, Yuan lĕ. Ta lĕ rơngot hrŏm ñu rơngot mơ̆n. Dua čô ană pui ƀơ̆ng ñu ƀu rơngot. Hning hrŏm ñu mơ̆n. Samơ̆ ƀrư̆ ƀrư̆ mơi pơblang brơi kơ ñu thâo hluh tơlơi đaŏ. Bơni Ơi Adai. Ñu đaŏ, dŏ hrŏm hăng sang Y Jrao, sang ia, sang Y Jrao, sang hră, tui Y Sĩ, mơi dưi phat rơp hiam. Anăn ñu Yang, Ama Trung. Dua kơi bơnai ñu đaŏ. Tŏ tui tơkeng ană tơdơi dơ̆ng dua čô dơ̆ng leng đaŏ kơ Ơi Adai. Sa čô ngă tha sang yang plơi Hô Bi. Tha sang yang. Ană čô đaŏ dŏ pơ plơi Dun. Ñu ƀu brơi dŏ pơ An Khê ôh, yua arăng ngă sat ƀing đaŏ, ñu dŏ pơ huyện Chư Sê. Ñu ngă Y Sĩ, ñu mă bruă pơ huyện Chư Sê dih, ñu dŏ hlâo pơ plơi dih. Ană dŏ dih. Ñu pơ vùng sâu pơ An Khê dih. Bơni Ơi Adai mơ̆n tơdơi ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Laih dơ̆ng mơi dŏ pơ anŭn mơ̆n. Hmâo sa čô mơ̆ng Phú Thiện, hrăm Y Jrao mơ̆n. Ai mă liat thâo. Anăn ñu Yêm. Nglañ hrăm hră. Nglañ dŏ hơbĭt ñu, pơtô blang brơi ñu. Ñu tŭ mă tơlơi đaŏ. Nao pơ mơi pơ sang hră anŭn, iâu laĭ brơi kơ ñu tŭ đaŏ. Ñu đaŏ tong ten, dŏ rơkơi ƀing đaŏ. Samơ̆ pap ñu, ñu glaĭ pơhiam laih. Ñu wai mô, wai bao. Bao tŭl glaĭ ñu dơ̆ng djai glaĭ pơhiam. Rĭm čô ƀing ta, brơi ƀing ta pơpha tơlơi đaŏ ta kơ pô pơkŏn. Hlơi dưi pha brơi tơlơi đaŏ ta kơ pô pơkŏn? Mrô sa, ƀing đaŏ sĭt, hmâo tơlơi pơklaih laih mơ̆ng yang sat, Ơi Adai pơplih ñu jing phrâo laih. 2 Kôrintô črăn 5 lăm 17. Hlơi mŭt amăng Krist, hrih kơ phrâo, abih bang sô rơgao laih, abih bang phrâo sel. Ƀing ñu mĭn ñu plih kơ phrâo laih. Ơi Adai pơklaih ñu laih, ñu anŭn nao pơpha tơlơi đaŏ ih kơ pô pơkŏn. Dŏ dŏ djă hŏt anai, dŏ măt pai ƀu thâo pha brơi ôh. Hlơi pô klaih lĕ mơhŏt klaih pai ñu anŭn pơpha tơlơi phrâo hiam. Rĭm čô ƀing ta klaih lĕ mơ̆ng yang sat, mơ̆ng hlŭn pơsoh, ta dưi nao pha brơi yơh. Êphêsô črăn 4, 23, 24. Pran jua, tơlơi mĭn ƀing gih, khŏm plih kơ phrâo. Plih kơ phrâo abih bang. Plih kơ phrâo tui hăng Yang Krist. Tơlơi hơdip tơpă klă, hiam klă. Ta dưi nao pha brơi tơlơi hiam pơkŏn anai. Dua dơ̆ng, Galati črăn 5 lăm 25. Yang Hiam brơi tơlơi hơdip. Anŭn yơh brơi Yang Hiam gai tơlơi hơdip ƀing gih bĕ. Tơdah Yang Hiam brơi ƀing ta tơlơi hơdip laih, tơlơi hơdip hlŏng lar laih. Brơi ñu git gai ta, ta git tŭ ư ñu git gai ta. Ta nao đa ruai pô pơkŏn, tơlơi pha brơi tơlơi đaŏ pô ta kơ pơkŏn ñu. Klâo. Pô đaŏ bă blai Yang Hiam. Galati črăn 5 lăm 16. Brơi Yang Hiam gai tơlơi hơdip ƀing gih bĕ. Anăm ngă tui asar ƀing kiăng kơ. Brơi Yang Hiam gai tơlơi hơdip ƀing gih bĕ. Grai ta blang, brơi Yang Hiam gai. Samơ̆ Yuan blang lĕ, rơbat tui Yang Hiam. Yang Hiam nao hlâo ta tui mơ̆ng rŏng. Ta ñu črâo brơi mơ̆ng ta, ta rơbat. Ta nao. Samơ̆ grai ta blang brơi Yang Hiam git gai. Ñu git gai amăng pran jua ta. Ñu gai tơlơi mĭn mơ̆ng ta. Ih blơi bĕ. Anai. Ñu trŭt ih blơi, ih blơi yơh. Anăm blơi ôh. Grô bĕ. Anăm grô ôh, Yang Hiam gai hơdip ta, khŏm tơña Ơi Adai. Ta ngă sang gong anai. Ta iâu laĭ sui laih. Ta bơni Ơi Adai, Ơi Adai laĭ: Ngă bĕ rơgong anai. Ƀing ta ngă rơgong hiam. Bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi ƀing tha sang yang, ƀing djru đaŏ hmâo tơlơi mĭn ngă rơgong hiam. Gum gong mơ̆ng hră sang sô dih anŭn ñu phŏ weh. Ta kiăng mơ̆n ngă kơ anai dơ̆ng. Samơ̆ huĭ kơ arăng pŏk lan pơanăp teh jing ta čah lui. Tơ pơmĭn glaĭ sem glaĭ tơdơi. Samơ̆ ta kiăng plih glaĭ ƀô̆. Ta iâu laĭ sui laih. Ơi Adai laĭ: Črâo brơi ƀing ta ngă rup ñu. Hlâo mă. Abih bang ƀing ta sem ĕp. Samơ̆ Ơi Adai ƀu tŭ rup kâo weh anŭn. Ơi Adai laĭ hmâo rup pơkŏn hiam hloh, ih weh ƀu hiam ôh. Brơi tŏng hơi weh brơi. Čih brơi rup ñu. Rup sang Ơi Adai plơi Breng hiam hloh amăng tỉnh Gia Lai anai dơ̆ng. Kâo tơlăng plơi sang Grai ta. Hmâo sa boh sang. Pap ñai jăk mơ̆ nao iâu laĭ ding kơna. Ƀôdah ƀing đaŏ. Sang ñu rơngă brơi ñu trŭn sang pha mơ̆ng tơma ñu. Kem mơ̆ng pơnah pơphao hluh kĕt kĕng sang Grai ta ngŏ dih. Ƀing bŏ bak. Mơi dua mục sư čĭ nao pơ bưp pơ sang ñu mơ̆n. Ƀing ding kơna nao čŏk mơi. Sang ñu tơi brơi đôč. Ih thâo mơ̆n. Tơdơi ngă sang lâo. Một lâo tơ̆ng arăng ka hmâo ñu hmâo laih. Sang glông. Sang sat hloh abih bang, jing sang hiam hloh abih bang. Ñu plih. Rih. Sang Đai Bleng Pra Sô amăng Gia Lai ta anai sang ta ƀu kăn hiam ôh, gah anăp anŭn, gah rŏng mơ̆ ôh. Kâo bơni kơ Ơi Adai hmâo pha brơi ơi Nglan, hăng tha siang ngă sang wơ̆t hăng sơi jơ̆ng ta. Malaki mơ̆n djru kơ ƀing. Samơ̆ jăk. Sang samăng ta ngă ƀu gih anŭn, yang ta ƀôm dih čah goh. Samơ̆ sang anai tơmeh sơi. Hmâo čoh ôh. Kâo in čăt sang anai. Bơni kơ ƀing thâo ngă anai. Samơ̆ ƀô̆ ñu ƀu rŏ ôh. Ơi Adai brơi ƀing ta kiăng plih glaĭ ƀô̆ ñu. Kâo ƀu thâo wai ôh, Ơi Adai ƀu brơi ôh. Ơi Adai brơi kỹ sư anăn ñu Phước dŏ amăng Ủy ban thiết kế tổng hội. Weh brơi djŭp hiam jăk. Yơh ƀuh weh. Plei Breng ta či hrih kơ phrâo wah. Ƀing ta mơak bĕ. Dŭm čô ƀu tŭ ư yơr tơngan. Lăng hŏ. Ƀing ta brơi Yang Hiam gai tơlơi hơdip ƀing ta. Anăm brơi yang sat gih gai tơlơi hơdip ƀing ta ôh. Bă plei Yang Hiam anai, kiăng laĭ, Yang Hiam git gai amăng pran jua ƀing ta, anăm brơi yang sat git gai ôh. Tal dua, pơpha hiư̆m pă. Kiăng pơpha hiư̆m pă, pha lĕ đaŏ ta kơ pơkŏn hiư̆m pă. Hơget ih hmâo laih. Ih tŭm laih, rơbeh ƀai laih, hmâo lu laih. Hmâo lu pơpha lu, hmâo ƀiă pơpha ƀiă kơ pô pơkŏn. Hmâo tŭ, ih hmâo boh ƀơr. Ih pha boh ƀơr anŭn kơ pô sang jum dar. Ih hmâo boh ôi. Ih ƀơ̆ng hrăp wơr rơbeh ƀai, ih pioh ñu brŭk đôč. Lĕ đôč, ih pĕ pha brơi kơ pô pơkŏn. Ih hmâo boh năt, kơ mơi lĕ boh mit. Kơ ñu boh mit, Yuan iâu boh mit, ta hlao tơ Yuan, Yuan hlao ta bĕ. Ta iâu boh năt. Gah Čreo Phú Nhuận mơ̆n iâu boh năt mơ̆ng glai. Gơ̆m sang lĕ boh mit, mơ̆ng iâu năt mơ̆ng glai. Yuan hlao tơ ta, ta hlao tơ Yuan ƀu thâo krăn ôh. Mi kơ rai, Prăng kơ truh. Yuan kơ rai, rai tơ anăn boh hơget. Boh mit anai. Yuan lĕ brơi boh mit rai. Anăn boh mit. Hrup hăng ta iâu kơte. Kơčĭt. Yuan ƀu thâo lĕ kyâo ƀu hmâo. Ñu anăn ta kơte čĭt. Samơ̆ ta hăng Yuan dŏ hơbĭt. Tăp năng ta lĕ Yuan, Yuan hlao tơ ta hơget ôh. Ih hmâo boh mit, ih anăm ƀơ̆ng ôh, anăm pioh ñu brŭk ôh. Brơi ih pơpha brơi kơ pô pơkŏn. Hmâo sa čô mục sư hŏ. Mục sư anŭn hrăm đih prŏng biă mă. Dram năm ñu hmâo. Ñu pha, ñu glŏm lĕ gah rŏng bur bar. Sang anŏ jum dar ayŏng adơi. Ƀuh, anŭn. Mơi ƀu hmâo rơ̆k ƀơ̆ng ñu glŏm lĕ gah rŏng. 2 thŭn mơ̆. Truh dơi ñu hmâo tơlơi pơmĭn ñu thâo pha brơi bah. Mục sư ƀơi anŭn ka thâo pha gơ̆p ôh. Hrâo thâo pha brơi đôč. Sang anŏ kơnung djuai ñu ruai glaĭ. Bruă gah bơngăt ƀing ta rơkơi mơ̆n. Tơlơi đaŏ ih, ih thâo lu pơblang lu, ih thâo ƀiă pơblang ƀiă. Ih thâo adoh, ih pơtô adoh kơ arăng. Ih thâo tĭt bruă, khŏm pơtô arăng tĭt bruă. Ih thâo đeh đơn, ih pơtô arăng đeh đơn. Ih thâo čuă ngui, ih nao čuă ngui arăng ƀing tu. Ih thâo juh alum, nao čuă ngui ƀing rơngot. Kâo čuă ngui Hmâo mơ̆n ba glaĭ lu mơnuih rơngot wơ̆t glaĭ. Hmâo sang anŏ dua rơkơi bơnai ñu pơklaih. Pơkrĕ wai, sang grai čŏng ba tơ̆ng rah wai. Thâo yang ƀu thâo ngă ta. Đah mơi ñu anŭn, Yuan. Dŏ hăng grai blơi tŏ. Hiam ƀai Yuan anai. Tih pluh. Rơkơi ñu anŭn, plen grai ta. Tơpluh. A ƀu thâo, B ƀu thâo, C ƀu thâo, ƀu thâo. Samơ̆ bruă kơtang. Đah mơi ñu anŭn nao pơ ia. Đah rơkơi nao hơbĭt. Nao pă pă đah rơkơi tui hơbĭt. Đah rơkơi ñu ƀuh ƀing ak ta. Yua hơget? Đah mơi anŭn ruă. Đah rơkơi anŭn ôh đah mơi anŭn. Ha čô muai, čô tha. Amăng pran jua hiư̆m pă ƀu thâo krăn tah. Rơkơi ƀuh ƀing ak ôh, lu arăng lăng ƀing ak ôh. Dua ñu pơdjơ̆ pơsao pơklaih. Yua tơ kâo nao. Ôh, kâo huĭ čăk pơngiăp hiư̆m pă. Kâo laĭ, ôh, nao pơ. Kâo laĭ ih hiam rơkơi mơ̆n ih, plen mơ̆n. Mă bruă tiăng mơ̆n. Kâo laĭ đah mơi, ôh, ih hiam mơ̆n rŏ mơ̆n ih. Gơ̆m dua gơ̆ lui kơ anai ƀu sui, ih mă kơi. Kâo laĭ đah rơkơi gơ̆m đah mơi ih lui anŭn sui ih hmâo bơnai wa. Samơ̆ ană gih ƀu hmâo ama, ƀu hmâo amĭ. Kâo ñai kiăng klaih ƀu. Gơ̆m lĕ klaih anai hmâo kơi wa. Ñai đah mơi kiăng klaih ƀu, anai hmâo bơnai wa, ñu trăng mă bruă anŭn. Tăng su rơm anai so rơkơi so hmâo wa. Anai hiăp tôm đôč. Tơ u glai dŏ pap brơi. Tơ ŭt brơi ñu kơ iâu laĭ brơi. Hrup hăng Salômôn. Dua čô pô mă sua ană. Hlơi thâo pơđĭ. Ană đah mơi anai ană tĭt in djai. Ñu lăng ană ñu djai, ñu lăng ană kơdih tơ hơdip. Ñu plih ană, ñu plih ƀô̆ dih, mă ană hơdip pioh pơ ñu. Hlơi thâo dua boh sang anŏ, ha boh sang dua čô. Tơkeng hrăm bĭt soh. Ha hrơi ha mông. Truh tơ̆ guah pô anai lăng, anai, djai mơ̆n pă. Lăng kren ta ƀô̆ ta ƀu djơ̆ ană kâo anai. Lăng pô dih, ană ih, djai anai pioh pơ kâo. Pioh, ană kâo anai, anai, anai dih pơčah. Hlơi thâo pơđĭ. Samơ̆ anai tơma. Mă. Kiăng kơ công bằng djơ̆ bĭt. Blah ñu anai, čơ̆ng pha dua. Ih lah lah, djai đĭ anŏ dua gih mơ̆n. Hơdip anŭn djai ñu dua gih mơ̆n. Đah mơi pô ană djai. Ô, hiam, pơtao lĕ, phat đĭ hiam yơh. Gih wa. Đah mơi pô ană ñu hơdip. Ô, ƀu ôh, pơtao, pơtao. Čah brơi ñu rŏng, brơi ñu rŏng. Mă ană djai brơi kâo tơmăn. Ơi pơtao lĕ, anai ană kâo hơdip. Ih nao ƀlŏr. Thâo lah. Mơ̆ hing ta ră ƀar. Salômôn rơgơi ta phat đĭ. Ƀing ta čuă ngui ngă hơmpă mă hiăp brơi ƀing arăng du či đah glaĭ đaŏ Ơi Adai. Ƀing arăng hiăp brơi arăng lui đaŏ dơ̆ng. Ƀing anŭn hloh kơ mục sư. Đah mơi đah rơkơi lăng ai čơđai ƀu tha tơmăn. Ih thâo hiăp, ƀuh đŭm ñu tơlơi rơngot ñu jing hiam. Ba sang anŏ rơnŏm. Ƀing ta khŏm hmâo tơlơi iâu laĭ Ơi Adai. Kâo mơak mă hlơi ƀu thâo djơ̆ lŏm. Ba glaĭ arăng tŭ yua wơ̆t glaĭ Ơi Adai. Amăng ta anai hmâo pĕh kơ dŭm rơtuh čô mơ̆. Pơbriăng mơ̆ng briăng hai. Ƀing đaŏ tŭ lui wir kơ wơ̆t glaĭ. Ơi Adai tơña drah kơ ƀing ta. Yua ƀing ta ƀu nao čuă ngui ôh. Ơi Adai laĭ ƀing gih đaŏ laih, ƀu thâo khăp ôh mơnuih. Yêsu 10 prăk, ngă sa prăk. Yêsu pơhmu sô đah kơmơi. Nao su tơl ƀuh mơ̆ kah. Yêsu hmâo ha čô hmâo tuh tơ triu, ngă sa drơi tơl su khŏm ƀuh mơ̆ kah. Bring một, bring hai, bring ba ƀing ta. Anŭn mơ̆. Bơni kơ plơi Bring Ba. Kâo laĭ plơi Bring Ba, thâo hră ƀu ƀăng Bring một, Bring hai ôh. Samơ̆ plơi Bring Ba số 1 amăng huyện Ia Grai ta. Ta laĭ amăng Ia Dêr ta. Ba glaĭ lu mơnuih klah wơ̆t glaĭ, tŭ lu wơ̆t glaĭ. Sa čô tha sang, kâo pơtrŭt nanao kiăng čuă ngui. Tha sang laĭ, ơ, mơsen. Kâo brơi čuă ngui nah, brơi čuă ngui dua brơi kâo wơ̆t mơ̆n ai ñu. Hiăp mơnăng sang jơnum. Thâo mơ̆n sang anŏ ñu ruai glaĭ kơ pô anŭn. Pô anŭn ñu laĭ kâo kiăng wơ̆t glaĭ ƀu păn wơ̆t glaĭ ôh, mlâo hyu jăk rơ̆t anai hiăp anŭn dơ̆ng đaih raih anŭn mơi wai. Brăk, arăng brŏk thắc mắc lah. Thơ kĭ plơi Bring Ba đàng hoàng. Sui wai. Kiăng hmâo thŭn mơi. Lu đah mơi rơgơi jăk, tha sang yang. Ñu dŏ kơ rŏng. Pô anŭn gir, djai tŭ, hơdip tŭ, kâo či nao jơnum. Nah, ƀing đaŏ klah anŭn. Ñu tơ̆ng juă lĕ anŭn khăng jăk. Samơ̆ gir anŭn dŏ gah rŏng dih. Sa čô yă, bơnai tha sang yang. Jak iâu mŭt. Ñu ƀu ñŏ ôh. Iâu laĭ thâo ôh tha sang yang. Tui sa čô anai, ñu phrâo wơ̆t glaĭ. Đe jơnum gah rŏng. Ñu ƀu ñŏ ôh. Ih thâo mơ̆n, lu mơnuih kiăng wơ̆t glaĭ. Ƀu păn ôh. Ră anai arăng tơña yua kơ wơ̆t glaĭ. Mơi slâo. Ƀing đaŏ lăng mơi ƀô̆ ta ƀu rơhao ƀu hmač ôh. Yua anŭn anai pơtrŭt ƀing anai. Brơi ƀing ta anŭn djru bĕ čuă ngui bĕ. Dua. Pơpă ih mă. Pô ih min đaŏ kơ Ơi Adai yang jăk. Ih nao pha brơi kơ pô pơkŏn đaŏ ka min ôh. Hiam hăn hiam. Ka min ôh tơlơi đaŏ sĭt anŭn. Laih anŭn ih nao pha brơi kơ sa čô mơnuih ka đaŏ ôh. Ih min, ih đaŏ. Ơi Adai hmâo jăk. Nao gơ̆ng jơlan glaĭ, ră ruai glaĭ, ih min mơ̆n, ih găn mơ̆n. Tơlơi hơdip ih, Ơi Adai pơplih ih. Ih pơtô hră anai, ih đŏk ƀơi hră anai kơ ƀing mơnuih ka đaŏ. Ñu ƀu thâo. Ih ră glaĭ tơlơi hơdip pô ih. Amăng mơ̆n đô huă, ih nao gơ̆ng jơlan ruai glaĭ tơlơi pô ta. Amăng ƀing ta anai thành công nhất ñu ră gơ̆ng jơlan sa čô. Ñu hơdip soh sat čăk. Či thâo laih, anŭn ñu lĭ mă luyện. Kâo mơak čăk. Ñu hơdip soh sat biă mă. Ră anai thâo mă ñu gơ̆ng jơlan brơi ƀing ngă khua prŏng. Ƀing mă bruă hrŏm ƀing ñu hlâo adih. Ră anai phrâo bưp anai ñu nao tơña hră pơ kâo yă mơsen. Brơi hră ñu yơh tơm lŏng. Ñu laĭ ôh mơi hling hlang jăk ih sat ƀai nhất hlâo adih. Ƀing mă bruă hrŏm bĭt. Samơ̆ ih plih phrâo ƀă. Ñu pha. Ñu hmâo ta hrăm hră tốt nghiệp nao trường Kinh Thánh ôh. Đĭm ñu gơ̆ng jơlan ang lăng ñu lĕ mục sư sa rĕč. Boh hiăp ñu đañ čăk. Kâo thâo mơ̆n boh hiăp ñu. Ơi Adai yua ñu. Kinh nghiệm. Tơlơi hơdip ñu găn. Ñu nao ƀing ngă djă gang, djă deng, djă ƀăng, ƀing đah klah, ƀing pơčŭ lu, ƀing kơsăt. Ñu nao bưp. Pha brơi tơlơi đaŏ ih kơ pơkŏn. Kâo iâu kơ ama Pian, kơ ama Pian. Ih nao tơl wah, ih nao su tơlơi wah ih. Ama Yui, ama Pian. Kiaŏ anai ñu, kơ nao su tơlơi dŭm anai ñu măt pai anai mơ̆n tih. Ñu thâo mơ̆ ñu gơ̆ng lăn kâo. 2 giờ đêm, plơi Kô Tông iâu. Alo. Ơ, mă yui. Đe ñum pai. Măt pai ƀu thâo đĭ nao 2 giờ đêm mơ̆ng anai huĭ ƀu huĭ atâo. Truh plơi Kô Tông tih, ñum pai. Mă lĕ dai anai sĭ lĕ, anai nao pah ƀô̆ blip kah kăm lă ñu ră. Ñu gơ̆ng lăn lĕ. Anai ñu đaŏ Ơi Adai plih ƀă. Ih thâo mơ̆n, ih hmư̆ ƀơi ñu ră. Ñu rơpơi đĭ phŭn kram, đĭ ngŏ dih, ƀu truh ôh. Arăng đĭ plŭt plŭt, biă đĭ, đĭ lĕ đĭ, đĭ hia ƀơi anăp sang anai. Ƀơi anăp sang jơnum anai. Ơi hmâo mă ñu ba đuaĭ pơkŏn mĭn dêh măt pai. Ñu kiăng mŭt sang dêh ƀu păn ôh. Iâu tha siăng kiăng, iâu ƀing đaŏ kiăng ba ñu ƀu ngŏ ôh yua ñu măt pai, kiăng ngăl anai ră. Kâo iâu laĭ brơi dua čô ƀing măt pai. Hlăk dŏ măt pai, ñu laĭ kâo đaŏ, sẵn sàng iâu laĭ brơi ñu. Đaŏ tong ten lah. Ñu laĭ ñu mưn pai khĭn nao hiăp pĭt ƀing ta. Ƀu hmâo pai ƀu kơnơ̆ng hiăp kâo. Ñu ka đaŏ. Kâo dua čô kâo iâu laĭ brơi plơ̆ng dôr anai, măt pai. Ƀing ta lĕ kiăng kơ ngăl mơ̆ kah, ngăl ƀơi yang sat gai phara ƀơi. Mơ̆ng ñu kiăng mă, iâu laĭ ñu soh ai ñu, ƀlŏr ai ñu. Ƀing Yuan phara. Hrăm tốt nghiệp mơ̆ng kah brơi đaŏ. Ƀu tốt nghiệp ƀu đaŏ ôh, ƀu iâu laĭ brơi ôh. Ta hmâo, ta phung họp Mi. Ih kiăng iâu laĭ, iâu laĭ brơi. Mơmuai ta mơ̆n iâu laĭ brơi ñu. Truh brơi ñu prŏng ñu đaŏ sĭt Ơi Adai. Ih mĭn tơlơi hơdip ih hiư̆m pă. Ih klaih mơhot, klaih mơpai, klaih hơdip ih tơlơi soh sat hiư̆m pă. Ih ră glaĭ tơlơi hơdip ih, hlăk ih ka đaŏ. Mă luyên ñu thành công pă. Ih thâo mơ̆ kâo ka đaŏ, ih anai, ih anai, anai, kâo lĕ kâo soh, ih soh hlâo kâo ih. Ră ruai tañ biă mă mơ̆n. Ƀing ƀơ̆ng mơñum măt pai hơdip tă tăn, ƀing anŭn nao gơ̆ng lăn brơi ƀing tăn kết quả hloh kơ ƀing ta ƀu găn. Kơ lĕ djŭp hăt kâo ƀu găn ôh, kâo ka djŭp hăt ôh. Mơ̆ng čơđai kâo djŭp hăt ôh. Kơ măt pai kâo ƀu mơñum pai ôh. Mơ̆ng čơđai kâo ƀu mơñum pai ôh. Kâo nao gơ̆ng lăn kâo thâo arăng, ƀu thâo gơ̆ng lăn ôh. Lĕ plih phrâo, kâo thâo lĕ plih phrâo. Yua kơ lĕ, kâo ka đaŏ kâo ƀu klei dăp ôh. Ơi Adai pơklaih kâo mơmuai pơ. Yua anŭn kâo tơnap ƀing gih găn laih, nao ră ruai kết quả hloh. Kâo kơnơ̆ng thâo pơtô hră pơhiăp Ơi Adai. Tơm đôč. Pơhiăp Ơi Adai mă găn laih tơlơi mĭn laih pran jua kâo Ơi Adai plih. Lu tơlơi plih pơkŏn dơ̆ng, djơ̆ plih lŏn anŭn, kâo plih lŏn pơkŏn dơ̆ng. Yua anŭn anai ƀing ta, hlơi pô ñu hmâo phaih kơ Ơi Adai, kơ mơnuih pơkŏn, Rôm črăn 10, črăn 8 ñu laĭ. Boh pơhiăp dŏ jĕ ih, dŏ ƀơi amăng bah ih, laih anŭn amăng pran jua ih, anŭn jing boh hiăp tơlơi đaŏ gơmơi hyu pơtô. Pôl anai. Boh hiăp Ơi Adai anai dŏ amăng bah ta, dŏ amăng pran jua ta, ñu tơbiă rai, ƀing ta gơ̆ng lăn pô pơkŏn, ƀu tơguan djă hră boh hiăp anai ôh. Anŭn yua ñu làm chứng, bài làm chứng lu. Hơget ih ƀuh, hơget ih hmâo, hơget ih thâo. Mă anŭn mă yua ñu rơ̆ng tal sa hă, anŭn ñu đaŏ. Ñu đaŏ Ơi Adai bah, ñu jơnum weh, soh ñu dŏ dăp. Ñu rơpơi ƀuh. Nao bat ƀơi bah amăng. Arăng thĕng, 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 ñu ƀu nao. Ơ nao ƀơi bơngač. Plŭt, plŭt, ñu dŏ glaĭ, tĭng dŏ glaĭ. Ñu păl dua dơ̆ng, kual ngăn klâo čô klâo năm bĭt. Thĕng leng, thĕng leng, ñu dŏ glaĭ. Ñu nao phaih pơ kâo dih. Tơm tơlơi soh dŏ dăp. Kiăng kâo iâu laĭ brơi ñu. Ƀing ataih lĕ iâu laĭ điện thoại. Ƀing jĕ ih nao bưp ñu, rơkâo pap ñu. Wah ƀĭ. Đaŏ Ơi Adai tong ten anai jơnum đĭ dŏ ƀai, samơ̆ dŏ dăp tơlơi soh. Ƀu nao tơlơi hiam Ơi Adai ôh. Ih klaih laih. Gơ̆ng lăn glaĭ. Tơlơi ih rơpơi, tơlơi ih ƀuh. Kết quả hloh, tơlơi pơtô blang. Klâo, tơlơi tŭ yua kơ ta pô, tơdah ta nao pha tơlơi đaŏ ta kơ pô pơkŏn. Rôm črăn 10, lăn 9, lăn 10. Hmâo tơlơi tŭ yua anai. Mrô 1. Rôm črăn 10, lăn 9, lăn 10 hiư̆m pă. Ih nao phaih tơlơi pơhiam kơ pô pơkŏn. Ih hmâo tơlơi pơklaih. Kâo đŏk hră, kâo kiăng ih hmư̆ hră Ơi Adai. Tui anŭn tơdah ih pơhaih amăng bah ih Yêsu Khua Yang, laih anŭn đaŏ amăng pran jua ih, Ơi Adai hmâo pơhơdip glaĭ laih Ñu mơ̆ng djai, ih či dưi klaih yơh. Ƀu djơ̆ kâo laĭ hră pơhiăp. Ih pơhaih amăng bah ih, Yêsu Khua Yang pơklaih laih kâo. Yêsu jing djai hơdip glaĭ, ih đaŏ amăng pran jua ih. Ih pơhaih pô pơkŏn ih klaih laih. Dua dơ̆ng, ih hmâo tơlơi mơyŭn hiam. Rôm črăn 10, lăn 15 hăng 17. Ñu laĭ tui anai: Laih anŭn hlơi pô či pơtô tơdah ƀu hmâo mơnuih arăng kiaŏ nao pơtô? Kar hăng arăng hmâo čih: Mơyŭn hiam yơh, mơak klă yơh kơ plă tơkai nao hyu ră ruai tơlơi pơhiam. Mơyŭn hiam yơh hlơi pô nao ră ruai tơlơi pơhiam. Ơi Ama Hiơng ƀu hrăm anih gơget ôh. Ră ruai tơlơi pơhiam anŭn sŭk săk biă mă. Ñu ƀu thâo hră anai, hră Rôm, hră Kôrintô, hră gơget ôh. Ñu ră ruai kơ Ơi Adai pơklaih laih ñu. Ơi Ama Hiơng ba glaĭ lu mơnuih đaŏ Ơi Adai. Pơ ƀing ta hiư̆m pă, plơi Breng mơ̆ Breng hiư̆m pă. Ƀing ta nao ră ruai mơnuih jum dar ƀing ta laĭ. Lăn 17 ñu laĭ dơ̆ng: Tui anŭn tơlơi đaŏ rai mơ̆ng tơlơi hmư̆ tơlơi phrâo hiam, laih anŭn tơlơi phrâo hiam rai mơ̆ng pơtô tơlơi phrâo hiam Krist. Tơlơi đaŏ khŏm rai mơ̆ng tơlơi hmư̆ mơ̆. Ñu ƀu hmư̆ hiư̆m ñu thâo hluh, ñu ƀu hluh hiư̆m thâo đaŏ. Tơdah ƀu nao ră ruai ñu hiư̆m thâo hmư̆. Krŏp ƀing ta ñu laĭ anŭn. Hăng pran jua đaŏ laih anŭn dưi hmâo tơlơi Ơi Adai yap ta jing tơpă hiam. Laih anŭn hăng amăng bah ƀing ta pơhaih laih anŭn jing dưi hmâo tơlơi pơklaih. Anai jing črăn 10. Tui anŭn, hiư̆m kơ ñu dưi kwưh, pap ñu, lăn 13 hlâo. Ơi Adai hmâo laĭ, abih bang hlơi pô iâu kwưh hăng anăn Khua Yang či dưi klaih. Či laĭ, ơ Khua Yang, ơ Khua Yang mơ̆ klaih. Tui anŭn hiư̆m kơ ñu dưi iâu kwưh kơ Ơi Adai tơdah kơ ñu aka ƀu đaŏ. Laih anŭn hiư̆m kơ ñu dưi đaŏ tơdah kơ ñu aka ƀu hmư̆ djơ̆ ôh. Laih anŭn hiư̆m kơ ñu dưi hmư̆ tơdah ƀu hmâo mơnuih nao pơtô. Laih anŭn hlơi pô či pơtô wơ̆t tơdah ƀu hmâo pô mơnuih pơkiaŏ nao pơtô. Hrơi anai, Ơi Adai yua kâo pơkiaŏ nao ƀing ta nao pơtô. Kâo đaŏ mơ̆ng sa čô ơi tha, mơi iâu ơi Bon, ama ơi Sren, jing ană rui ra ơi Bưk. Ñu jing sa čô lin than, kâo sa čô muai đôč. Ñu mă rup tai boh hăng rup pơkŏn ñu blang brơi. Ñu mă hră mơar ôh, kơnơ̆ng rup đôč. Laih anŭn kâo hluh nao đaŏ nao jơnum. Bơni Ơi Adai abih bang sang anŏ amĭ ama adơi amai adơi ayŏng đaŏ abih. Kâo bơni nanao đôč, kâo ƀu wơr bĭt ôh. Ama Hrut, anŭn ñu wâo, anŭn plei hiam laih, tha sing yang. Yang Mơsen ƀu rup tai boh. Ñu nao pơtô ba 200 tơlơi đaŏ. Hlâo ñu djai. 200 người tin Chúa bằng tấm hình tấm lòng. Pran jua. Yang Mơsen ƀu rup. Yang Mơsen hmâo kŏng mơ̆n. Ñu ƀu nao pơtô, samơ̆ arăng pơtô rup ñu. Ƀing ta hiư̆m pă. Hlơi kiăng rup đăng ký wơ̆t. Mơi či nao in laih dơ̆ng rup anŭn. Ih huai gleh kơ jah hră ôh. Ih mă rup anŭn ih nao pơtô blang. Iâu laĭ Ơi Adai. Rơkâo Ơi Adai dŏ pĭt ƀing ta čăm ta. Kâo jao lăp pô lăng. Ta bơni Ơi Adai, hmâo djru ƀing ta hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Mơguah anai akŏ ñu pơpha brơi tơlơi đaŏ kơ pô pơkŏn. Hlơi hmâo tơlơi đaŏ, anŭn kơ rĭm čô ƀing ta, Ơi Adai hmâo pơklaih laih ƀing ta mơ̆ng tơlơi ngă hlŭn yang sat. Ră anai kơ rĭm čô ƀing ta mă tŭ tơlơi đaŏ. Čang rơmang mơ̆n mơ̆ng tơlơi hrăm ƀing ta anai. Čang pơpha brơi kơ lu mơnuih, met nong ayŏng adơi, sang anŏ phung wang kơnơ̆ng djuai dŏ jum dar ƀing ta. Mơ̆ng anai yua kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai ƀing ta mă hmư̆ laih. Mơ̆ng anai čang kơ tơlơi pơhiăp anai mơ̆n, čang kơ djru kơđŏm amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Rơkâo kơ tha sang yang, ơi Tơ̆ng, đĭ pơ anăp anai iâu laĭ tơring tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơguah anai. Ƀing ta sa ai hơbĭt iâu laĭ Ơi Adai. Kơkuh Ih Ơi Adai, Ama pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar ngŏ adih. Ih jing Ơi Adai prŏng hloh. Ih jing Ơi Adai pô hrih pơjing nah adai rơngit. Ih pô mơ̆n jing pô tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin kơ ană mơnuih gơmơi, gơmơi ƀu tơhmâo tơlơi khăp Ih. Ama ơi, ră anai gơmơi hơ̆k mơak ƀơi anăp Ih prŏng prin. Amăng tơlơi khăp anai yơh Ih ruah Ih iâu gơmơi jing ană plei Ih Ama. Mơguah anai ơ Khua Yang, kâo pô ană bă Ih rai pơjơnum kơnơ̆ng dŏ pơtưk ƀơi tơkai hiam klă Ih. Nao mơ̆ng anăp Ih amăng tơlơi adoh, laih dơ̆ng pơyơr gơnam hơget gơmơi hmâo. Tŏ anŭn dơ̆ng boh pơhiăp Ih pơtô pơhrăm gơmơi. Mơ̆ng amăng bah ding kơna Ih, ơi Mơsen, ñu pơtô pơhrăm gơmơi amăng boh pơhiăp Ih, amăng hră 1 Kôrintô. Ơ Ama hơi, akŏ tơlơi gơmơi pơhrăm, čang gơmơi pha tơlơi đaŏ mơnuih pơkŏn. Ayŏng adơi gơmơi, plei pla gơmơi ră anai dŏ lu rơbâo. Yang sat dŏ kă lê ngăn ñu hăng čuăk jal, ƀu hmâo hlơi nao pơklaih ôh. Ama hơi, anăn Yang Yêsu yơh hmâo tơlơi dưi, gơmơi ah in kơnang đĭ kơ. Amăng anŭn kâo pô wơ̆t găp čô gơmơi kơ mơ̆n. Dăng gơmơi đaŏ Ih pô laih, ơ Khua Yang, Ih pơplih laih tơlơi hơdip gơmơi grăp čô. Ơ Khua Yang, laih dơ̆ng gơmơi tŏh glŏm hĭ tơlơi soh sat, tơlơi soh hơđăp gơmơi. Ơ Khua Yang, gơmơi glŏm hĭ abih bang tơlơi anai, gơmơi hơdip phrâo amăng Ih pô. Ƀu phrâo, ơ Khua Yang, hlâo adih ơi Pôl. Tơdang kơ ñu ka đaŏ Ih ôh, ñu mă krư̆ kơ ƀing đaŏ, ñu nao pơ Yêrusalem, laih anŭn hmâo hră mơ̆ng dŭk kơna, laih dơ̆ng mă ba pơdjai kơ ƀing đaŏ, krư̆ ƀing đaŏ. Tơl anŭn dơ̆ng, tơdang ñu nao plei Damas, Ih pơdah brơi kơ ñu thâo, Ih jing Yang Krist djai pô hơdip glaĭ laih. Mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, ơ Khua Yang, ñu pơjah ƀing Israel. Pơklă Ih jing djai, Yang Krist djai hơdip glaĭ laih. Tơlơi anŭn yơh, mơ̆ng anŭn yơh ñu kăn rŏ rel pơhiam Ih kơ ƀing ană tuai. Mơ̆ng anŭn ơ Khua Yang, tơlơi hơdip ñu, tơdang ñu dŏ hơbĭt kơ ƀing kơnung djuai, ƀing ană Israel, ƀing kơnung djuai ană Yuđa, ăt ñu kăn pơplih tơlơi hơdip bruă ngă ñu hrŏm hơbĭt pô anŭn mơ̆n. Laih dơ̆ng ƀing ană Grek ăt kơ mơ̆n. Abih bang tơlơi kơñăm ñu, čang kơ rŏ ruai pơthâo brơi kơ abih bang mơnuih, čang kơ đaŏ Ih. Ơ Ama hơi, tơlơi anai jing sa tơlơi pơhrăm čang gơmơi hla tui ơi Pôl kơ mơ̆n. Ơi Pôl yơh jing ñu sa čô mơnuih rơngai, amăng tơlơi hơdip ñu rŏ ruai pơhiam. Ñu ƀu kră kơđi hơget ôh, yua kơ ñu hmâo laih tơlơi pơklaih mơ̆ng Ih pô pha brơi. Ñu lui laih abih bang tơlơi soh, tơlơi sat, tah anai ñu hơdip tơlơi phrâo mơ̆ng Ih pô, hơdip pioh amăng Ih pô Ama hơi. Anai yơh jing sa tơlơi pơhrăm, tơl kơ ñu rŏ ruai pơhiam lu mơnuih glaĭ đaŏ. Ră anai gơmơi kơ mơ̆n ơ Khua Yang, čang gơmơi lăng glaĭ gơmơi pô kơ mơ̆n, gơmơi hơdip rĭm hrơi. Ră anai, dŏ jum dar gơmơi, ayŏng adơi gơmơi, plei pla gơmơi, tring trang gơmơi, dŏ lu rơbâo. Ơ Khua Yang, čang gơmơi mơ̆n, čang kơ kăn pơrơnom, čang kơ pơthâo brơi kơ tơlơi đaŏ mơ̆ng Ih pô brơi kơ gơmơi. Ơ Ama, tơlơi anai jing sa tơlơi yom, tơlơi gơmơi rŏ ruai pơhiam. Ơ Ama hơi, Ih djru gơmơi bĕ. Gơmơi tơl krăn kơ gơmơi dŏ kơƀah lŏm ta, gơmơi ka hmâo tơlơi khĭn ôh, rŏ ruai pơthâo brơi kơ ƀing ayŏng adơi plei pla gơmơi ka hmâo tơlơi đaŏ. Tăp năng amăng anŭn hmâo ƀing mơnuih kăn lui wơr hmâo mơ̆n, tăp năng lui tơlơi đaŏ ăt hmâo mơ̆n, amăng tơlơi ƀing adơi ayŏng gơmơi dŏ amăng tơlơi wăt tŭ kơ mơ̆n. Abih bang tơlơi anai čang djru gơmơi, čang hmâo pran jua khăp, hăng pran jua kar hăng rơnom, hmâo pran jua kar hăng nao čuă ngui, nao djru kơ ñu kơ mơ̆n, čang thâo wơ̆t glaĭ đaŏ Ih kơ mơ̆n Khua Yang. Tơlơi pơhiăp anai, mông anai mơ̆n, Ih djru gơmơi rơnŭk rơnua tuč anai. Čang kơ abih bang kơ ană čư̆ čan gơmơi, grai bai gơmơi, čang thâo krăn Ih, anŭn thâo wơ̆t glaĭ Ih, ơ Khua Yang, thâo đaŏ Ih pô. Ră anai ơ Khua Yang, yang sat ră anai ñu ƀu kơnuă gơmơi ôh. Ñu duah lăn lŏm ta, lu tơlơi čang ngă pơgleh, ngă pơtơnap gơmơi. Samơ̆ gơmơi ah in Ih pô, Yang Hiam pô djru gơmơi, čang hmâo pran jua khĭn, rŏ ruai pơthâo brơi kơ abih bang mơnuih, amăng tơlơi hơdip gơmơi pô, yua mơ̆ng tơlơi gơmơi đaŏ Ih, gơmơi dưi pơplih, laih dơ̆ng pơtô pơhrăm brơi kơ ñu čang thâo glaĭ đaŏ Ih kơ mơ̆n Khua Yang. Dôm tơlơi kâo ƀuh kâo kơnang, đe kơ pơjing Ih, mơ̆ng guah anai Ih kơđŏm pran jua kâo wơ̆t găp čô gơmơi kơ mơ̆n. Kâo jao tơlơi kwưh kâo kơnang đĭ kơ čang Ih guah anai ƀơi tơngan mơ̆ng Ih. Kâo đăp anăn Jua Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta truh kơ mông anai abih, ta tui ta nao hơdră tal dua jing kơ nao hơdră ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Čang kơ rơp tưh pran jua ƀing ta suaih pral. Ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră adoh, hlâo ta nao ƀơ̆ng tơlơi pơgop hiam klă. Mrô 270. Akŏ ñu ƀañ tơpŭng hơdip. Sa pơtơ̆ng pơthâo kơ ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră adoh mrô 270. Jao kơ ding kơna ngă phet ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Ta nao ƀơ̆ng hŭm ten. Kâo ƀing ta hmư̆ kâo đŏk mơ̆ng hră Luk črăn 22 čih tui anai. Tơl truh mông Yêsu dŏ ƀơi kơƀang ƀơ̆ng huă, ƀing ding kơna dŏ hrŏm hăng Ñu mơ̆n. Yêsu laĭ hăng gơñu: Kâo kiăng biă mă ƀơ̆ng huă tơlơi găn anai hăng ƀing gih hlâo kơ Kâo tŭ tơlơi ruă nuă. Yua kơ Kâo laĭ hăng gih, Kâo ƀu či ƀơ̆ng phiăn anai dơ̆ng ôh, tơl akŏ bruă či pơgiŏng hĭ amăng dêh čar pơtao Ơi Adai adih. Laih anŭn Yêsu mă kơčŏk, giŏng bơni hơơč Ñu laĭ: Mă bĕ kơčŏk anai hăng pha mơñum tơdruă gih. Yua kơ Kâo laĭ kơ ƀing gih, Kâo ƀu či mơñum ia boh ƀâo anai tơl dêh čar pơtao Ơi Adai truh rai. Laih anŭn Yêsu mă sa klŏ ƀañ mi, giŏng bơni hơơč Ñu pĕ pha ƀing ding kơna hăng laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo hmâo pơsăn lui yua kơ ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ, kiăng hơdơr glaĭ kơ Kâo. Tơ ƀơ̆ng giŏng laih, Yêsu ăt ngă kar kaĭ mơ̆n, Ñu mă kơčŏk brơi ƀing ding kơna Ñu hăng laĭ: Kơčŏk anai jing tơlơi gŏp phrâo amăng drah Kâo tuh brơi ƀing gih. Yêsu hmâo ngă pơhmu brơi tơ ƀing ding kơna Ñu. Hmâo sa hrơi ƀing ta či nao pơ plei hiam adih. Dŏ hrŏm hăng Yêsu. Ñu ngă ƀơ̆ng gŏm ten ƀơi tơnah anai pơhmu brơi kiăng ta thâo ta či nao pơ dêh čar pơtao Ơi Adai. Ñu ƀu laĭ ƀu ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai dơ̆ng tah, ƀu mơñum ia boh ƀâo dơ̆ng tah. Tơl sa hrơi abih bang ƀing ta ƀơ̆ng mơñum hrŏm hơbĭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Anŭn jing tơlơi čang rơmang ƀing ta. Rơkâo ƀing tha sang yang 10 čô rai pơ anai. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng, sem glaĭ pran jua ƀing ta. Ta ƀơ̆ng gŏp ten laih blan 6 lơ̆m dih. Ta nao čuă ngui dŭm čô laih. Ta nao juh alum dŭm čô laih. Ta phaih anăn Yêsu dŭm čô laih. Tơdah ta dŏ hrơi, ƀuăn bĕ, amăng blan 7 anai, ta khŏm nao čuă ngui, ƀing du, ƀing lui wir, ƀing klah. Hăng nao juh alum bĕ, ƀing hmâo tơlơi rơngot hning. Hlơi pô thâo pơtô, thâo pơtô, hlơi pô thâo hrăm, hrăm, hlơi pô blang, blang, hlơi pô nao juh alum, juh alum. Ta sem glaĭ ƀing ta ngă laih kă. Ƀing ta pơdah laih kơnuih hơdip ƀing ta, Ơi Adai pơklaih ƀing ta laih, gơ̆ng jơlan ƀơi arăng thâo laih kă. Ta sem glaĭ mơ̆ng rŏng pă, amăng blan 6 anai. Ta ngă pơmơak Ơi Adai, ƀu ngă pơrơngot Ơi Adai. Ta ngă hiam, ƀu ngă sat, rĭm čô ƀing ta iâu laĭ. Rơkâo Ơi Adai pap brơi, yua Yêsu laĭ laih, hlâo kơ ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai brơi kơ sem laih pran jua hlâo. Tơdah hlơi ƀu thâo krăn anăn Yêsu Krist ôh, ñu ƀơ̆ng gŏp ten anai Ơi Adai phat đĭ. Lu mơnuih či djai, tơnap bruă mơ̆n. Rĭm čô ƀing ta iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih pap kâo đa. Kâo kiăng biă mă phai ră ruai anăn Ih, djŏp djang anih. Samơ̆ ơ Khua Yang, tơlơi hơdip hmâo du wăt. Ƀu dưi truh nao ôh, samơ̆ tơlơi ruă nuă mơ̆n. Ƀu truh, truh nao mơ̆n. Kâo nao čuă ngui tôm ôh, tơ lu mơnuih kiăng nao čuă ngui, kâo kâo nao tôm mơ̆n. Čang rơmang Ih djru kâo amăng blan 7 anai. Tơdah kâo suaih, tơlơi thâo rơbat, kâo či nao čuă ngui tôm anih, ƀing du, ƀing lui wir, ƀing čơlah đuaĭ. Pha tơlơi mơyang Ih kâo kiăng kâo nao ră ruai phaih. Tơlơi đaŏ kâo, kâo pô pơkŏn. Kiăng ƀing gơñu tơ hmư̆ hăng thâo, hăng mă tŭ tơlơi hơdip, mă tŭ tơlơi pơklaih. Pơma tơlơi hơdip tơ̆ng ƀơ̆ng huă rĭm hrơi, kâo ka hiam tôm ôh. Tơ hmâo tơlơi ngă pơrơngot Ih lu biă mă, Ih pap kâo đa. Năng tơlơi seh mơyang Ih, plih pran jua khŏ klô tơlơi mĭn kâo, kiăng kơ kâo thâo răng bah jơlah pơhiăp. Thâo răng amăng pran jua tơlơi mĭn, kiăng hơdip dŏ hơđơ̆ng hơnơ̆ng tơpă. Kiăng kơ phaih pơư ang, jing hra lŏn tơnah, jing apui bơngăt tơnah. Ơi djru gơmơi abih bang ƀing đaŏ rơkâo mơ̆n kiăng kơ rĭm čô gơmơi hơdip rĭm hrơi, lui gơmơi pô kiăng ngă, lu bruă gơmơi ngă kiăng kơ ba glaĭ bơngăt mơnuih. Hrup hăng Pôl laĭ, ƀing Ju dŏ ƀing Ju, ƀing kơtang dŏ ƀing kơtang, ƀing Grek, ƀing Yuđa, ƀing hmâo tơlơi juăt, ƀing ƀu hmâo tơlơi juăt. Ñu hơdip hrŏm, lin hơbĭt kiăng pơklaih bơngăt. Čang ƀing gơmơi rơkâo mơ̆n Khua Yang. Bruă gơmơi ngă kiăng ba bơngăt mơnuih sel đôč. Gơmơi bơni hlâo kơ ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai. Rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam rĭm čô gơmơi ƀơ̆ng. Ƀañ pŭng anai jing drơi jăn Ih. Ia anai jing drah Ih. Gơmơi ƀơ̆ng laih mơñum, gơmơi kiăng lir glir Ih. Brơi pran kơtang tơlơi mơyang Ih, kơtang glaĭ tơlơi đaŏ gơmơi rĭm čô, kiăng dŏ kơjăp, dưi mơ̆ng tơlơi lông lăng tơlơi plư. Hơdip pơđah brơi bruă hiam. Brơi anăn Ih hing ang. Gơmơi bơni Ih, laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kơ abih bang ta tơber. Ta tuh mrô 269. 269. Ta tuh hrŏm mrô 269. Tơlơi ƀơ̆ng mơñum hiam klă ƀing ta răp hơdơr Yêsu djai pơjŏ bơrkal ruă ruă drơi jăn hiam klă. Min lai pring pơ drơi yua kơ ta. Tơlơi ñu djai brơi ta. Hơdơr rai Yêsu djai mă hăng ding kơna lui ñu. Hlâo hăng ƀuôn wa pô nao Hmâo mơ̆n hlơi ka mă ôh yơr tơngan glông kiăng ba nao. Hăng lơpŭ mơ̆n ƀing ta kơdơ̆ng. Ƀơi mlam anŭn Yêsu ñu mă ƀañ pŭng ñu laĭ: Anai nê drơi jăn Kâo hmâo pơsăn laih yua kơ ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi ta đaŏ gưt asăp ngă hơdơr ñu rơkâo abih bang ta ƀơ̆ng. Kâo abih bang ta tơber. Tơdang ba nao čŏk ƀing ta adoh mrô 52. Yua kơ Ih kâo Kâo tui hơget Ih tŭ yua kơ kâo. Amăng adai kâo ba tơlơi khăp, tơlơi pơklaih, tơlơi hơdip, tơlơi hiam. Ta pơjưh tơlơi adoh. Hmâo lĕ ƀing ta ka mă yua rơngan kiăng ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ kơ ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai tuh brơi mơ̆ng gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp ngă hơdơr ñu rơkâo abih bang ta mơñum. Ƀing ta iâu laĭ hrŏm: Ơ Ama gơmơi amăng adai adih. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ ƀing ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih dơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Kơ abih bang ta tơbiă. Ƀing ta pioh glaĭ kơčŏk ƀơi grê ƀing ta hmâo laih. Hmâo tơlơi pơtă brơi kơ abih bang. Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi pơthâo hiam tơl Yêsu trŭn rai. Ơi Pôl pơtă laih amăng hră 1 Kôrintô črăn 14. Jĕ ƀing ta nao, taih ta brơi prăk ƀing ta. Gŏp. Tơlơi ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng mơñum čŏk, brơi ñu ră ruai tơlơi Khua Yang Yêsu djai tơl či rai dơ̆ng. Anŭn kâo abih bang rĭm čô ƀing ta phrâo anai, ƀing ta či ƀơ̆ng, ƀing ta či mơñum. Ƀing ta hrŏm hơbĭt mơ̆n čang kơ ră ruai tơlơi phrâo hiam amăng gơnam pơyơr, yua kơ ayŏng adơi ƀing ta rĭm hrơi juh, laih anŭn lu kơ hrơi pơkŏn, nao pơgop hơbĭt hăng kơ anih tơring ia gah, ia grai ƀing ta. Pô rơbăn lĕ mơnuih ƀing ta dŏ hơdip amăng tơlơi soh, hơdip amăng tơlơi kơnăm. Čang mơ̆ng tơlơi anŭn mơ̆n, tui pơhlar kơ lu mơnuih čang hmư̆ laih anŭn čang thâo. Găn mơ̆ng ayŏng adơi ƀing ta, găn mơ̆ng laih anŭn gơnam ƀing ta hrŏm hơbĭt, djru rơnŭk ta rơbat ră anai, sang C, ƀing ta rơbat. Anŭn jing kâo čang ƀing ta mơ̆n góp phần, laih hrŏm hơbĭt sa pran jua. Rơkâo kơ lĕ năm čô tha sang yang, klâo boh plơi. Sa lĕ plơi Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Breng sa dua čô, Breng dua, dua čô. Breng sa, Ama Lơ̆ng, Ama Tơ̆. Đĭ pơ anăp anai mă gơnam pơyơr. Mrô Breng dua, Ơi Luyên, hăng Ama Nik. Breng klâo, Met Bin, hăng Met Dil. Năm čô hrŏm hơbĭt čang kơ mă gơnam pơyơr djru kơ Ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k mơ̆ng hră Adoh 211. Kŏ ñu taih, taih biă mă. Taih, taih biă mă, amăng anai mơ̆t kơ hmâo tơlơi đaŏ, mơnuih kĕt kơ mơnuih, rơngiă nanao hlŏng lar. Hlơi pô kiăng nao, ruai hlơi pơklaih kơ ƀing gơñu, lăng bĕ kơ Yêsu ƀu huĭ hơget či truh. Abih bang tơlơi mơyang pơklaih kơ kâo. Abih bang tơlơi mơyang pơklaih kơ kâo. Nao bĕ ƀing gih djăp anih ră tơlơi phrâo hiam klă anai kâo dŏ hăng ƀing gih nanao. Lăng bĕ čun čar, kơmang pŏng laih kơ ƀing ta, ơ tha Yang Krist, pô lu mơ̆n bĕ ƀing ta. Ƀing đaŏ mơ̆ tơ̆ng, pran jua jua kơ abih bang ta, nao ruai kơ blang tơlơi pơklaih ƀing gơñu. Abih bang tơlơi mơyang pơklaih kơ kâo. Abih bang tơlơi mơyang pơklaih kơ kâo. Nao bĕ ƀing gih djŏp djang anih ră tơlơi phrâo hiam klă anai kâo dŏ hăng ƀing gih nanao. Mơsăm Ơi Adai, iâu hiam ƀing gih kiăng djai lĕ, brơi ta lĕ mơ̆n, đaŏ bĕ mă tŭ tơlơi hơdip. Đưm Yêsu djai, kiăng pơklaih ta tơlơi mơ̆n, brơi ta nao tañ ră tơlơi pơhơdip anai. Abih bang tơlơi mơyang pơklaih kơ kâo. Abih bang tơlơi mơyang pơklaih kơ kâo. Nao bĕ ƀing gih djŏp djang anih ră tơlơi phrâo hiam klă anai kâo dŏ hăng ƀing gih nanao. Yua kơ ayŏng adơi ƀing ta rơbat rai ka ƀu kru ôh, ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k 210 dơ̆ng. Ta adoh sa jơlan. Akŏ nao bĕ ră ruai. 210. Ƀing ta pơgop hơbĭt kâo kơ ơi Luyên, iâu laĭ jao gơnam kơ Ơi Adai. Ơi Adai Khua Yang, gơmơi bơni Ih prŏng prin biă mă, tơlơi khăp Ih nanao dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô gơmơi. Laĭ biă mă ñu mơguah anai, Ih pha pran kơtang kơ abih bang ƀing ană bă Ih khăp, hơeng hrŏm hơbĭt hăng ƀing ding kơna Ih, ƀing krŏng bruă amăng hlâo boh plơi, laih ƀing djă bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Gơmơi pơgop glaĭ, gơmơi bŏ hăng tơlơi bơni hơơč Ih biă mă. Truh mông anai, ơ Khua Yang ơi, ƀơi kơdŭng anai, Ih hmâo djru laih abih bang ƀing ană bă Ih, hmâo blĕ, kiăng kơ amăng tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih, kar hăng boh hiăp Ih gơmơi hrăm laih, kiăng gơmơi pơpha tơlơi đaŏ gơmơi kơ mơnuih pơkŏn. Anai yơh bruă rĭm čô gơmơi khŏm ngă kar hăng tơlơi pơtă prŏng Ih hmâo pha brơi rĭm čô gơmơi. Ơ Khua Yang Ama ơi, sa klon rơgao tơdah Ih pha, Ih ƀuh tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi ka khĭn ôh, ka rơgơi ôh, ka thâo ôh amăng tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Čơdơ̆ng mông anai, Khua Yang Ama Ih pha brơi rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi khĭn, kiăng pơdah pơhaih anăn Ih kơ abih bang plei pla, abih bang ƀing kơnung djuai, bơni kơ ñu ană drah ƀai gơmơi, gơmơi kơƀah biă mă amăng tơlơi thâo hluh. Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang. Ih djru tơ̆ng mơ̆n, pha tơlơi rơgơi rĭm čô, kiăng gơmơi hmâo tơlơi rơgơi, dưi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang. Ơ Khua Yang Ama ơi. Mơ̆ng anai tơ̆ng mơ̆n Khua Yang, kâo đaŏ sĭt Ih či tuh tơlơi bơni hơơč hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih, hmâo plĕ laih jên kăk prăk su ƀơi anai. Pha pran kơtang rĭm čô, pha tơlơi rơgơi rĭm čô, laih anŭn tuh tơlơi bơni hiam ñu, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih anŭn tơlơi hơdip djŏp rĭm hrơi. Gơmơi jao jên kăk prăk su anai, Ih yua djơ̆ tui Ih kiăng, yua mơ̆ng jên kăk prăk su anai mơ̆n, dưi yơr đĭ anăn Ih hăng glông ngŏ, tơl abih bang mơnuih ƀuh, laih đaŏ kơ Ih. Kâo jao jên kăk anai tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi ƀơi tơngan Ih. Iâu laĭ bơni Ih anăn Pô Pơklaih gơmơi anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Bơni Ơi Adai prŏng prin biă mă, hmâo tŏ hơbĭt djru ƀing ta tơlơi pơjơnum ƀơ̆ng gŏp hiam klă, mơguah anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Abih hơdră, kâo abih bang ƀing ta hăng tơlơi pŭ tơgŭ dơ̆ng. Hrŏm hơbĭt adoh Haleluya, kiăng kơ ding kơna iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam, dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, brơi tơlơi kơtang, tơlơi mơyang Ih kơ rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi pha tơlơi đaŏ gơmơi kơ pô pơkŏn mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Abih bang ƀing ta dŏ ber glaĭ biă hmâo tơlơi pơthâo.